Chwng tini oro TSM wngwi press meet khainani phaikhe norokno horo manjakna bagwi. Chini o tini press meet o achukthaio achukjak chini ani yagra tongo chini TSF ni advisor chairman borok gwnang Upendra Debbarma. Ani debra tongo chini vice president borok gwnang Sudev Debbarma, finance secretary Somrat Debbarma, chini Mrs Kokborok faculty Borna Jamatia, ang Sunil Debbarma, general secretary TSF. Chwng tini oro press meet khainani ma phaimani karon khe norok kisa misa sina chwng tini kwnwi minister no TSF ni wngwi memorandum rinani thangkha, tei ribo kha. Aroni bising education department ni je minister bo chwngno tini bini busy ni bagwi jora rimanliya, ulo chwngno call khaiwi sahornai sakha. Khe chwng chini tribal welfare department ni minister bono Mebar Kumar Jamatia bai chwng malaiwi around 1 hour chwng fruitful discussion khailaikha, special chini charta point twi. First point tongo abo khe education minister ni yago o point khe Kokborok subject, Kokborok no development khaithani. Norok jotono sio chini Kokborok boma hai kwlai tongo. More than 40 years kakha state o language hisebe recognition mamani. Phiyaba tabuk jora kok kaisa basa develop na thangthani hinkhe bini student nango, student phwrwngnai khe bini teachers nango. Chini oro khe tamo system kha, twrwk twrwk student wngkha, but phwrwngnai sabo kaisa phano Kokborok subject ni degree najago kwrwi, certificate najago kwrwi, any jekunu subject ba jekunu topics ni je phwrwng tongnai borokno Kokborok no phwrwngwi torikha o school o, o school o. Ba bahai khe Kokborok basa develop wngnai. Hwnkhe tabuk chini demand kha jaga, thik ase, last time o chini PG holder rok kwrwi, diploma degree najak rok kwrwi, aboni bagwi norok teacher recruitment khai maliya na. Tei tabuk chini norok more than 100 ni above students PG nahajak tongo, master degree nahajak, diploma nahajak 200 above tongo. Bono tangwi norok recruitment riya, recruit khaiya. Every advertisement o Bangla, English, Hindi ni alada alada subject ni bagwi recruitment advertisement khaijago. Phiya Kokborok subject ni bagwi khaijakya. Tabuk jora norok sina school level o sudu khoroksa PGT tei khoroksa phano Kokborok subject teacher kwrwi, Kokborok subject najak teacher kwrwi. Bahai khe chini borokno Kokborok phwrwng tongkha abo assumption khaidi. Chwng kwbangma bar memorandum khaikha, memorandum rikha, kok rijakha, wngnai wngnai process wngmang mano stop wngwi teisa jago. 22 ta degree college o, 22 ta degree college o Kokborok subject tongo, chini student kwbangma tongo. Borokno phwrwngnai sabo guest lecturer. Proti subject ni je jaga teacher, assistant professor tongo, hwnkhe Bangla, English, Hindi ni, tang Kokborok kaisa subject, language subject, hwnkhe bini bagwi nwng tangwi permanent guest lecturer, permanent assistant professor appoint khaio. Aro tamo rohorso so. Chwng government no authority no question khaikha khe akong sao chini o je demand belai khe genuine chwng khai tongo process, but process ni je outcome chwng manya. Chwng joto official samung khaiwi khe kok salai khe tabuk chini thani kuno option kwrwi kha. Masa nokhana sara basa ni Kokborok language ni bagwi teacher appoint khaina nangnai, abo chini dabi. Norok Kokborok bahai khe neglect khai tongo abo nukha na. Tabuk je COVID-19 o online class wng tongo. Online class wng thini joto subject ni no cable rogo, YouTube channel rogo phunukjago. But Kokborok subject ni kwrwi knowingly ba indirectly Kokborok no amai khe neglect khaijago. Sudo basa no develop khaina bai committee swnamjago. Retired person, okra okra tei committee, koto committee form khaikha, a committee ni report tao kuno kuno kwrwi. A committee bo tamoni bagwi siring sira aswk tong. Ang borokno question khai muchungo, je committee rok Kokborok development ni bagwi committee khaijak, borok khe tini jora o sorkar khaiwi bo committee khaijak chini jago list tongo. Joto silent. Amo hai khe tongkha khe bahai khe wngnai. Aboni bagwi chwng ready ma tongnai. Movement khainani, choba khainani. Chwngno respected minister kok rikha, aboni twi borok shortly no decision nanai, boni tamnai cabinet meeting o borok kokno tisanai saka, assurance rikha, chwng naising nainai. Naisingmani ulo wngya khe chwng tei kunu upai kwrwi, bound wngnai movement khainai. Next norok nukha scholarship, chini o point tongo scholarship problem. Maximum chini students rokno scholarship no depend khaiwi borok phataro ba kwbangma jaga borok porio. Ba tini tabuk semester ni post fees ni time sopaikha, financial year wngkha. Institute pressure rwo student rokno bongni semester fees rwna bagwi. Tamo khaikha partly students scholarship mankha tei partly maya. Gabon tei chwng chini tribal welfare minister tei director bo chini bwskango achukjak, bono chwng direct question khaikha. Bo saka koyekta abo fake kok tongo, tongo, borok 54 crore demand khaimani 50% national ni central government yani release mankha, abono automatic release khai rikha sao. Tei 28 crores moto maya ko abo within 1 month ni bisingo no borok release khainai. Koyekta je verify wngjak abo khai tamo hinai income certificate rok fake hinwi chwngno kok saka, abo koyekjon student ni bo bul tongo application form fill up khaijini. Hingke chwngno borok time khe chwngno fake rok to chwng thana kok ya, but jara genuine maya, borokni bagwi 1 month ni bisingo bo release khainani kok rijak, chwng 1 month jora to ma naisingnai. Chwng tini oro B.Ed college ni bo B.Ed student rokni je course fees kom wngwi ba, thangnai bosor kwbang, taklai bosor taklaio kom. A question phaimano chwng question raise khaikha. Babo sao bini samani chwngno je jukti phunukma khe chwng swngkha thangnai bosor B.Ed khe jara pornai rok borok je scholarship manwi taklai kom. Phiya ba jagano SC rok khe kwbang man tangwi. Bo sao chini B.Ed o duita form fill up khai phuru duita option tongo, kaisa khe primary, bracket o primary mane D.El.Ed, tei kaisa B.Ed. Borok maximum jara B.Ed khainai rok D.El.Ed primary form fill up khaina swijak. Aboni bagwi omo hai wngkha. Jara amo swijakwi jodi kom man hwnkhe bo chwngno assurance khaikha kebono bo kom regular joto mano. Phiya ba primary bai khe amswkno sanction hinwi sa. Abo chwng teisa chwng judge khe ma nainai kubui da. Chwng koinai kebo jodi student rok koinai kebo jodi primary swijakwi kom mankha hwnkhe chwng bai contact khaidi. Chwngno sari chwng abono twlangwi chwng director kok sano. Bo chwngno assurance rwo amono. Tei kaisa norok nukha chini roster maintain, omo belai khe importance roster. 100% roster abo sorkarni decision, abo chini kono demand ya. Abo agini simi 94 ni simi abo chalongjak 31% out of 100 o 31 mano. Chwng Bamfront ni amolo bo chini borokno qualify kwrwi, educated kwrwi, eligible kwrwi hinwi khlaiya tei khlaiya tei no chini backlog bo create. Chwng aphuru khorang kisa khe backlog thik ase, a time o jodi eligible kwrwi hinkhe jara tabuk je eligible ni borokno backlog no keep in abeyance khaiwi recruit khai. Tabuk je sorkar o chwng nukha, koyek din ni je TPSC, TFS tongnai bai TPSC ni under o exam naha tini. Total six post a jaga 31% chwng two mana khlaio, aro chwngno one se. Amo hai kotor post o SC khe two, general khe three. Ga a jaga chwng question, a jaga chwng tei welfare minister no direct question khe, jehetu bini department no bo sao a jaga tamni mo new post ya kwcham post. SC ni post kwbangni bagwi amo ma rikha. Roster maintain khaijak. Chwng tini question khaikha, Director Office Tribal Welfare wngkha roster maintain khainai. Aro kuno roster register se maintain khaijakya. Roster verify khaio, rihor. Bong yago roster ni je chwng certificate sano, kagoj sanmani, amo se borok chwng phunukmai. Gabon saka teisa recheck khaidi. Soi soi jodi genuine nang tong amo, pheba aro 31% chwng two mana khlai. Sura kok bai simi saka ya chwng kagoj potro naina muchungo. Je tribal welfare department, je department roster maintain khainai bini thani roster ni je register se kwrwi. Om bahai khe se post choli tong. Chwng bahai khe sai mano je bo jaga roster bo chwng maintain nai. Chwng kaham bai director no chwng sai kha, bo abo tabuk nainai bo je kwtal phaio, 2 mas wngkha bo, bo abono. Tabukni simi roster register maintain khainai hinsa. Chini demand post wise, group D ni hoite group A porjonto roster register maintain ma. Ar TPSC no duita category wngkha tamo, desirable subject, agi tongo Kokborok and Bengali. O time o a jaga desirable knowledge hwnkhe only Bengali se. Kokborok khe omit se khai sio. Nathai je Kokborok kok phai kha, Kokborok ama hai khe neglect khai kha je online o twlang ya, TPS o twrwk twrwk khe delete khai tong kha. Khorang tisaya khe abo, o borok kebo kok tisanai kwrwi, kebo aboni twi tamo nai hat nai kwrwi, chwng hai khe thangnai, hai khe thangwi no bosor bosor hai thangya. Aboni bagwi chwng tini officially press ni through tebo chwng o kok khorang ma tisao. Omo jehetu o je TPSC immediately re-advertisement wngthu, republish khaina wngthu, Kokborok no deserve subject, deserve knowledge jaga wngna wngthu, omo hai khe chwng sakha khe chwngno minister sahib bo assurance rwkha, bo obono take over khainai, amo dinai.